dyan, sige, rup-rupan ang gabos na tubig na dyan na, oh. Huwag naman ako makunya na, oh. Huwag naman ako mabalnaw kaini, oh. Huni na naman ang lalaking ini, oh. Bata, grabe akong balnawan, oh. Uyog-uyogon mo, ano. Jesus, na pangyari. Halat daw naman. Pahalion ko daw naman ang lalaking ini, oh. Pwedeng pakidali-dali tabi, boy. Dumali-dali ka, boy. Ta ang balnawan ko, boy, ah. O, yan, ah. Dai mo nabutlanan. Grabe pa ni Haruko. Kasubago ka pa dyan, ha? Hiling ta ka naman. Masiramon, puwertehon na, day. Masiramon ang tubig. Baliputon talaga. Kundi dali-dalian mo man. Sarong oras may kabanga naman ako, di kahihiling sa imo. Oto, pati duman, dakulon man ang nag-aarok ko. May mga truck pa. Oto, grabeng container ang pigarok man kanutong lalaking ito, oh. Haluyon man. Saro ka man. Ika, dumali-dali ka o pagkarasgos mo man. Haluyon ako minakarigos. Dumog pa sana ni kan lawas ang sarong oras may kabanga. What? Udo man may sarong saguraw na minakasta. Ako dai man ko pagpararo istoryahan naman kan arog kan ta minalibong na naman ang alimantakaw. Basta naman ako, nabaratingaw naman ang pag-isip ko naman, makasobra naman ako kan buhay kong ini, oh. Uli nga, boy, oh. Maliputon talaga. Pag ako nakasobra, muya mong ayuton ko ang buhay ka, oh. What? Dai mo pagpasobrahan. So, tama-tama sana, ayutan ang buhay mo. Ang problema, isasabay ta ka ngani, basta dyan, o, haluyon ka dyan. Sumago pa, saan ka nakahiling ka sarong oras may kabanga? Ano daw lukduan ta ka na kaining planggana? Ako, pigsasabi ko sa imo, dakulon pa kong balnawan, huto sa tangkal, ho. Balnawan, iharok, imaray ka, nagkarigot ka sana. Anong labot ko ngani kung dakulon kong ragnawan? Mag-atab ka ngani, mainot ka digdi na naman. Naatab ngani, kundi nainot ka sana kidi na oras. Sige mo ang karigos dyan. Sarong oras may kabanga. Saan ka nakaabot lang kan sarong oras may kabanga kikarigos? Bata may mga dumanon akong mga appointment. Appointment na dimungkog ka. May adumanon ka pa na appointment. Dapat kasubanggi, naglaba ka na. Ngani, dai kita nagkasabay naman na doon. Lukduan ta ka kaining planggana. Ay, takan makahiling na maharok banggi. Nahiling mo nang maliklomo di pagbanggi. Uyog-uyogon mo, ha. Banggi, may naghaharok na digdi, boy. Magdara ka sa flashlight. Dai man ngani ako ki flashlight, mula muya ako, pagkaaga talaga ako maharok, tanganing presko, malipot ang tubig dyan. Buda, kung sige mo ang tabil dyan sa kuya, paano ako matapos? Nadidisturbo mo baga pagkarigos ko, kaya hala, sige, istorya ngani, maghalawigon pang istoryahan ta. Nagdadalagan. Buda, hindi ka makaharok. Mga alas 12 ka na makaharok. Nagdadalagan an oras, dumali-dali ka na. Tama sa inang oras na nagdadalagan. Sarong oras may kabanga kasubago, sarong oras. Kung nagdadalagan, may 50 minutos nang nakalipas. Oo, istoryahan mo pa kung anong humalawig. Sumabong ka na ngani! Sumabong ka na! Dai man pwede magsabon, ta bakong pa kumplito, dai pa nadudumog ngani si Ano nang buhay mo, an? Dai pa nadudumog sa ataman ko, si Junior, dai pa nadudumog. Ano ko labot kan Junior mo ngayon, kundi sumabong ka na, tanganing matapos ka na dyan. Grabe akong balnawan na, utos tangkal na, oh. Nagpaparahalat na. Tata, kung ika an sabunong ko, dai ta ka naragnawan. Nunan, hudo man ako sa salog mabalnaw. Yan, maray. Duman ako maharok. May libre duman na bunay. Grabe naman ang lalaki ni, grabe naman ang kaunasan kan tubig. Naman. Kung sige mo ang istorya talaga, dai ako. Bahala ka dyan, sige, rup-rupan ang gabos na tubig na dyan na, oh. Hudo man ako makunya na, oh. Hudo man ako mabalnaw kaini, oh. Hudo man ka, hudo man. Duman ngani ako sa salog, dai ka na magpalangalab-galab dyan, basta ta ka nakasabay sa masunod kong pagharok, pagbalnaw, tab, iwaragas ko ano mo nga dyan. Tama ka niyan, haraliw naman ang sagurog lang dyan. Grabe naman, ha. Humali ka, ano? Humali ka! Dai ka naman na magpalako na, maulo man ngani ako mabalnaw nga sa salog. Puro jamming ka mo kay tuwa, oh. Jamming ka. Dai mo pagsabay ngani ang nananahimik na tao. Dai mo pagsabayan talaga harokan. Oh. Oh, saro man ini man, oh. Maribukon man ang sarong ini, oh. Dai ka man pwede ngani. Mag-ibaan kamong duwa, mag-ibaan kamo. Ano daw ini, Kuya Lon? Lanugon ta na, tasulo man siya, nay. Tamili kamo duwa, nag-aapil kamong duwa, bahala kamo dyan. Bahala man ako sa may salog. Duman na ngani ako mabalnaw.